Hello, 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 everybody. Good morning, good morning. Thank you, Vivian Erahon. Thank you. Good morning, ma. Good morning, everybody. Good morning to you all. Good morning, boy. Good morning, girl. Good morning, man. Good morning, man. Good morning, woman. Good morning, sister, brother, sister. Everybody, general plus together. Una good morning. Hope you guys slept well. As for me, the night too short. I no quick sleep. I sleep 3 o'clock, wake up 6:30. Nothing, very short. But meanwhile, I want to quickly throw this my mouth to some kind certain things that, yeah. You know, all of una go feel say Stainless na always troublemaker. Una no understand. She always make problem. She always make trouble. She dey always dey like to dey insult people. She dey like to dey curse people. She dey like to dey talk to people anyhow. She dey like to dey, yeah, and jealousy dey worry her. She no get, she no wan make those wey people get. She too dey jealousy. She dey gossip o. Na Osiere dey see am. Osiere no dey see me o. You understand? Osiere no dey see me at all. Jealousy no dey worry me as far as I'm not a leper. You no understand? I can never, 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 never in my wildest dream gossip my fellow woman wey I know say I get toto, I get breast, I get two leg, two hand, my eye complete, I no be handicap, I'm not disabled. Talk of ugly, I no too wowo. You no understand? I can never, never, never be jealous of anybody. And say Stainless dey make trouble. I am not a troublesome person. Understand? I am just person who be say I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise. Noise o, no be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so. And Stainless dey gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you gotta know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body dem go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me and you have discussed maybe one or two people's issues, or even your issues sef, that make it a gossip. You understand? And the second side, the other people say Stainless dey flirt. I am not a flirter. You understand me? I'm not a flirt. You dey feel me so? I no feel say I no dey fuck, I dey do, but I no dey share am. As far as I never sleep with your husband, sleep with your boyfriend, I am a saint, I'm not a flesh. I no dey flirt at all. And Stainless never marry, no be by force to marry. Una no understand me so. Una wey una say dem do wedding for una head. Una wear diamond ring abi Chinese ring abi na aluminium ring wey una wear for the so-called marriage wey una dey. Na most of una wey dey the husband house na dey commit atrocity wey dey outside there pass. Una dey feel me so? Yeah. And for those idiots, some men say, yeah, especially for the marriage part, dem say women wey never marry, single mother, na dem dey flirt up and down. Shut up and just keep quiet. If you don't know what to say, you keep your mouth silent. Because come to look of it, even single mother these days, all of them don receive sense. Dem no dey born born again as dem dey born born before. You no understand? Dem no dey born born again as dem dey born born before. The ones wey dey born born now sef, dem dey use brain take dey manufacture the system before dem dey born born. But you see all these our married women, all those our married iye mama wey dey call mama, sister, big mami, mami yo, mami yo, wey dey the husband house, wey dey pay their dowry, wey dey born one, born three, born four, born five for the same man. Those are the wild prostitute. They are a wild bitch. You understand me? They are just a wild bitch. Na all those kind people na go fit open their dirty mouth dey talk say, "Stainless, wetin be your own for this matter? Why you carry Monica matter put for head? Why you no wan let that woman get peace?" I will let her get peace. I will not let her get peace because why? I am not her colleague. I am not her type. I am not the kind of woman she is. We are very, very different. The difference between me and Monica is fucking clear. And if there is any woman out there wey dey say, "Forget, leave Monica, leave Monica. And wetin don happen, don happen. Mo forget her, leave her like that. Na so e suppose be, na so e suppose be, na so e no suppose be." Then wetin you come say make you talk, wetin be your own for inside this matter? Those are lies from the pit of hell. We know you are nothing like what you saying. Yeah, I'm nothing. I am nothing. I'm not be, yeah, I no dey fight trouble. If you bring come, I go entertain am. I no dey lie against person. As you take bring your matter come, na so I go take knack am out. If you say knack it out, I no dey flirt. As far as say I never fuck your guy, I never sleep with your husband, I am innocent of that. As for gossip, I don't gossip any human being, because as far as I'm very, very complete, I'm not addict, I'm not disabled, I will never gossip you, because except you do something wey go make me talk about you. And if I want to talk about it, not with another person, but publicly, I will bring it out publicly. If you wish, if I feel like to bring it publicly, I will bring it publicly. And that one aside. And for those of una wey dey say Stainless never marry, make una just better, better find where una go park una sef. She get three children. She no wan stay for husband house. Some say this one, this one, this one, this one. Una wey be here, wey dey husband house, una be dog. I'm not saying all. If you know you are part of it, get out of my platform now as you dey hear my voice. If you know say you are not part of it, give yourself a hand of applause and clap for yourself, because you are a woman with a dignity, a woman with personality, a woman with respect. You understand me? All Monica friend, and God go punish una. All Monica friend wey dey tell me say, "Leave Monica matter, leave Monica matter," na God go punish una. Good or bad, ugly or soup, I dey see una inbox. As una take dey inbox me because of Monica, na God go punish all of una this early momo. Una no go ever get peace, because this thing wey this idiot do, if na another person do am since then, now una go still dey clap for am, say, "Go put Ajinomoto, go put salt, put Maggi, don't forget curry o, put curry. You never put thyme o, put thyme. See boli pepper, see this one, see oil, see." Una go dey give am salt, give am ingredients wey she go take cook that matter for person here, wey una go take dey say, "Right down, right down, right down, right down, right down." But as this one come so, una wey dey tell am right down for people matter, una no fit tell am make e right down, even though she no even agree say na lesbian. Forget lesbian. Lesbianism na legalized for my country, Netherlands. I can fuck. If you give me your toto, I go put hand, but my mouth no go go there. I go shook my hand inside. As far as say na you bring am come, you no understand me. As far as it's legalized in this country, I don't give a damn. You understand? Even though she no come talk about the lesbian thing, na legally, if it be say na that one take take aduro, it's possible. But for you, even Monica, tell your brother, tell your sister, say all of them are useless children. You no understand? They are useless children. They are just a weak wicks. Anyone wey get level, make e come ask me, make I go sue am to native doctor. Tell your brothers and your sisters say they are just a weak battery. If there is a man among your mother's children, is a weak man. If there is a woman among the mother children, you get sister, they are just nothing but a white bitch like you. Because they never born that man wey go both come out come tell me say go kill my mama. Neither go, you don't even kill am. You go come get man come tell me say kill my mama. Now go kill all of them, including you. Because that your mother, I no know, I no even sure say she even do well before she die sef. Because if she do well before she die, see no one, no pikin go get us say they want ask, "How dare you talk to my mother?" Whether your mama was a madman, was a adika, was a leper, was anything, was that wetin dey pay me for your matter, Monica, na be that. You say your mama sick die, wetin kill your mama? Native doctor na he kill, na he give am Mary, he give am sickness. And the ones you dey prepare your own now. You don dey prepare your own. You say your own na wake and sleep, wake and sleep. You dey cook your own now. Na so you see kpeme tomorrow. Na one pikin go come and say, "My mama sick and die." You are nothing but just a senseless white bitch. You be nothing. And yes, let me go there before I, because I no wan do this one wey I wan talk. So carry am enter my matter wey I wan talk in the evening. Matter wey I wan talk in the evening, a serious issue. You no understand? Now say make I bring this idiot, this stupid talk come out this morning before I go take my shower, get up from my bed. Yes. And the other thing, abeg, if una know say una be this woman wey I wan still mention im name, so if una be fans, abeg, make una no just, if you be fans, if you hear im name, no just ask me why or how. If you no wan hear im name, si ebe a pụọ, get out, no put, you comot your earpiece for ear, stop listening to me. You understand? I don't beg for anybody to come and listen to Stainless. Then I'm begging anybody to get out. You understand me? So Facebook is very wide. If na three people I talk to, they go receive sense. They say you get 1,000 friends doesn't mean you have a friend. You understand me? So you get 1,000 friends doesn't mean you have a friend. Only one friend can be more than a million if that friend is genuine and honest to you. You understand me? So all of una wey be Monica friend, wey dey tell me say forget about Monica, wetin be your own for inside this Monica matter? Whether na im papa friend, whether na man friend o, boyfriend o, girlfriend o, woman friend o, useless married woman friend like her o, any friend like her wey be Monica friend, wey dey tell me say make I leave Monica matter, owiene imaye kpakon. I never brush na outside. God go punish una. I no go swear Ogun this time. God go punish una. This disgrace wey enter Monica body go enter una body. In fact, una own, dem go catch una, catch the man wey the man go dey do una loko loko be for inside una husband bed. Dem go catch una, catch the man. This one na native doctor. The one wey go affect una pastor. Na una pastor go do una the thing. Dem go catch una on top of the bed if una dey do the thing sef. Maybe Ambrose even catch Monica, na fear no let am talk. Fear no even let am talk, because if you talk na, Monica go divorce am, carry children comot. Only you go dey chop single mother money. Ambrose go come dey, you no come dey get 10 10 euro, 10 10 euro for money for Igbo again. Na im make am fear no let am talk. And that aside, is there anytime I want to come out here on social media, Monica topic must be out of my mouth. Until she Monica go meet native doctor, ask am which kind medicine take kill im mama, or make one of im brother come out go ask wetin na Adeboye, na go ask the Good Luck wetin make e, how e take kill im mama. What's that? What is that? Is that sound of cowardice, or a sound of cowardice, or a sound of smartness, or a kind of foolishness, or what will I call it? Eh? Monica, which one your own be? And with you and your silly friends, especially that one wey they call Eso. If you Monica dey life again, if Eso, I no, I dey forget what your miserable surname. If Monica dey life again, you dare indirectly throw word to me, eh? Eso, if Monica dey life again, you dare indirectly throw words to me, I go find person wey dey fuck you for your city. You dey mad? Eh? I go find who dey do your own thing for your city, and I go bring you come out publicly here. You no understand me so, because Monica say dey dig me. He say must see something talk about me. Monica, hear me. I'm a mother with three children. I carry belle when I dey 19 years. You understand? I carry belle when I dey 19 years. I begin dey born born. I born three before 25. You understand me so, because I sharp. You dey feel me? Suffer one too much. Family say I never reach to carry belle. My elder brother say I no go school. He say na university. Forgive her, please. Charles, no try am again. Me, I no call Okwai this morning. No just try am. Charles, if you write that thing, I go just invite Okwai. Na, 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 na. Don't try am o. What's that? Nobody should please write. Yes, I am back again. Egiafi yowa o. Inoro masageno, egiafi were ko, emi noro masageno. Egiafi were ko, ibi agmo o. Egiafi we wako, inoro masageno, egiafi were ko, emi noro masageno. Egiafi were ko, ibi ebo. Egiafi yo wako, eba ye egwega ye fi yo, egiafi yo wako, emi noro masageno, egiafi were ko, wage. Ọmagiafi were ko, emi noro esageno, ọmagiafi were ko, emi no mu ko ware no, ọmagiafi were ko, obia. Egiafi were ko, emi noro masageno, egiafi were ko, emi noro masageno, egiafi were ko, ibi agmo o. Eh? Ọwa magiafi yo wa o, ọmagiasi ae o, ọmagiasi yo wa o, emi noro masageno, ọmagiafi yo wa ko, wage. Unyime, egiasi ae yo wa ko, emi noro masageno, egiasi ae yo wa ko, emi noro masageno, egiasi ae yo wa ko, ibi edo. Ewo me, egiafi yo wa ko, emi na ewo wa o, amana biera me, agide den eba ebi ye, egiafi were ko, ibi agmo o. Ọmage ya gotọ o, emi no vio yuhu o, ọmage ya gotọ o, emi no baba yuhu, ọmage ya gotọ o, oyeye, wage, egiafi were ko, emi noro masageno o, egiafi were ko, emi noro masageno, egiafi were ko, wage. Ọ ma gie phiyọ owa ko, ọmọ ma khe ra ghi khin je o, ẹ gie phiyọ owa ko, ọkpa wu we mi bi ọmọ mọkhọ, ọ ma gie fi werriẹ ko, ivbi agbọn o. De nọ ghi khọ, ọ ma gie fi werriẹ ko. Emwi ne ọ rre uwa esagiẹn nọ o, ọ ma gie uwa si aye do, emwi ne ọ rre uwa esagiẹn nọ, wa na mu a die ẹvbo ebo, wa ghughe, wa vbe leko gberra. Wa ma si a ye ko, emwi ne ọ rre uwa esagiẹn nọ o, wa ma si a ye ko, emwi ne ọ rre uwa esagiẹn nọ, wa ma si a ye ko, ikhuo ẹvbo ebo, wa gha dee. Ọ ma gie uwa si a ye ẹzẹ Libya, emwi ne ọ rre uwa ihiẹn o, ọ ma gie uwa si a ye ẹzẹ Libya, emwi ne ọ wa rre uwa ihiẹn, ọ ma gie uwa si a ye ẹzẹ Libya o, wa ghe. Ọ ma gie uwa si a ye Morocco, emwi ne ọ rre uwa rere nọ o, ọ ma gie uwa si a ye Morocco, emwi ne ọ rre uwa rere nọ, ọ ma gie uwa si a ye Morocco, wa bu mwẹ rre, hẹn ko. Ọ ma gue si a ye red light. E Monica nọ sẹ mwẹ o, ọ ma gue si a ye red light. Emwi ne uwẹ gue vbe ukpashawo, ọ ma gue si a ye red light o. Wa ghe, wa bu rre. Ọ ma gie si a ye red light ko. E Monica Lama Bruce o, ọ ma gie si a ye red light. Emwi ne ọ wẹ vbe ukpashawo, ọ ma si a ye red light o. Ghe te dee. Stupid, nonsense, idiotica, maskaliwa, brutaliwa, manalesqua. Ichaise, which other one I wan speak sef? They are all together plus together equals to one. Let me address this and let me address it properly. I was doing my introduction before the network went off. For some of you wey dey say Stainless born here, born here, not born here, born here. I'm a proud mother of three solid, beautiful children. No handicap, no imbecile, no one for among. They are all well, healthy like their mother. Na Igbo blood I take born them. Any pikin wey dey use Igbo blood, wey dey use Igbo born, they no dey sick. Since I born my children from number one to number three, they have never been admitted for hospital, not even for one day. You no understand? Any pikin, if leave Charles, e be like say Charles friendship don dey too, e don dey take long time for my Facebook. If Charles no wan hear now, I go suffer, just do my thing. Then where you write am put? Wetin Charles talk? Make I first find am first. Charles, my head no well. My friendship no dey too last. You no understand? My friendship no dey tey, no dey tey at all. My friendship no dey too tey. If you just do anyhow, now I go drop you down. You understand me so? If you dey see Bella, my beautiful princess, you go dey see two, you go dey see two brother along with am because they are just as he is. They no be Adika, no be Ibe, na Igbo blood na take born am. You no understand? They be desert warrior. And the other one be say, I no go do, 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 do. As I see, na say I spoil reach. I never fuck my brother-in-law. Neither say I come carry person come inside the small bed where I take born the children, the children make dem come dey manacall me or come dey lick my toe. Where I take dey mad, take dey match ordinary ground, make man come dey lick am for me. That one no dey. And the thing be say, wetin make me just come out this morning? I want to talk to this mama. I go call you mama, although say you no dey respect person, but I go call you mama because I know say me and you no be mates. And the most reason why I wan call you mama na because you dey answer two name, two name that signify to my name, attached to my name. I'm not saying another person that Mama Amadi Gladys Amadi Casitino, abi Casinio, abi how you tell Casinino. How your name be like? Mama, may I tell you, when you don dey do live video for long time, I never suffocate you and I never talk to you anyhow. Although say if you dey talk the thing, spit you dey throw away for your mouth, na your mouth. You no understand? As far as say the spit no dey enter my eye, no be eye drop, no wahala. You no understand me so? But I must talk to you today. Mama, if you dey do your live video, make people come dey come out, come dey praise you, dey hail you. Na im make you dey do live video because you dey do live video because you want make people come dey hail you, say, "Hey, mama, mama, mama." Come dey hail this one, this one. Mama, stop o. Stop, no dey do the live video again. Because your fellow women, not one, not two, not three, not four, not five, not six, have reported you to me. But I decide to say no. I go wait, maybe she go change. I can see for you to change, you are increasing. Mama, dey well. Dey well. Just dey well. If na Italy people you wan face that side, face them alone. No dey put am publicly. You no understand? But if you be say na only your city you want see dey talk to, dey talk to your city alone, not dey bring am publicly. Because whatever you do on social media, anyhow you help, if everybody go dey comot, go dey tell John Osagie, thank you, thank you. You know, I think good or bad, John help up to 1,000 people, thousands. How many of them don carry phone, they go dey call am for, "Hello, bro, thank you, oh, thank you." Na that day wey dem do, they go say thank you. Abi you want make dem come dey do house girl for your house first before you go know say dem say thank you? Amadi dey well. No use that my name dey do rubbish. You no understand? That two name wey follow for your name na my name. No you try am dey use am dey do nonsense. You dey find thank you. Eh? Which kind thank you? Who you help? You say problem come, everybody donate money together, take help person. Na only you go receive the thank you. I wish you go into your bank account, you withdraw that money, come and gbey, you give am to the person, say, "Take, take do wetin, take do this one, take do this one." And now you go dey expect thank you, I go dey hear. No be money wey general people coordinate or coordinate abi contribute, how I dey speak the English. Contribute abi coordinate, e bring come out. You dey expect thank you out of it just because you sit in front of your camera, they employ you. Mama, come, if you need salary, go meet Mark Zuckerberg. Oyonunu, go and meet Mark Zuckerberg, make e dey pay your salary if na that one you want. No come dey put people, come dey add pressure, dey put, dey jump pressure wey Monica and Lolo don put for all the women body already. You bring something come out, only you na you go bring this one come out, only you go destroy am. You don bring more than six plan come out wey be say your fellow women, all of them put hand together, they say make dem do this thing, but because of your attitude and character, they step back on it. I had two women from America who were willing to support the idea of an enemy wey you bring come out, wey you say you want to. They were willing to support you, to add to it, to make sure say that thing wey you start up may grow. But because of your mannerless attitude, because of your, because of your lack of approach, you don't know how to even address your fellow women. You dey talk to every woman, every women for phone, like say they be your girls. Now you bring something come out, they say they want to support you with it. You let them support you. It's not a task. Don Osagie started God Send Foundation. He do am by himself, do, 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 do. He no fit. He begin dey ask for help. Those who want to help go see help. Those who no want see help go see, no go see, he no go see help. But only your own. You just come and dey pursue everybody wey wan join you. You wan stay there, dey find thank you. Who want to thank you? Me? Mama, take thank you. Rubbish. What's that? Nobody even get sense. Mature woman go come, no go get sense. Small me wey be small pikin go come out, I no go get sense. Mature man go come, e no go get sense. Small boy go come, e no go get sense. Wetin you fit be una own na? Eh? So tey the live video don turn to gboni matter. Na my padi, my padi, well, if you do nonsense, you no go let me talk. Na my clan, na my partner in crime. Na wetin you dey do for your husband, na I dey do. We are birds of the same feather. Na so we dey do this thing. Na disgrace go dey ring bell follow all of una. As una don turn live video to another club, to another ladies club for Facebook, na disgrace go dey ring bell follow all of una this early morning. I never brush. Any Benin woman, Benin man, Oviedo, if na even me wey dey talk this morning, na even me wey dey talk this morning, na I dey bring this disgrace, disgrace, disgrace wey una dey say dey Edo people body. If na even me dey bring the disgrace come, it shall never be well with me. Not morning, not night, not evening, not even when I wake up at any time. It shall never be well with me. If not be me dey bring the disgrace, say na all this iye, all this baba, all this iye, baba, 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 iye, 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 wey we suppose to dey look up to, na dem dey bring disgrace. It shall never be well with all of una this morning. Night to morning, evening, if una wake up, it shall never be well with una. If una take dey bring disgrace to the say, una go say na say let dey disgrace Benin people. I dey kpoli because e legalize for my country. Monica dey do lesbian, they legalize am here. Me dey kpoli, they legalize am here. Abrus dey kpoli, they legalize am here. Even Snoop Dogg, kita kita, if they come coffee shop here, come dey kpoli, they never hold am responsible. Say na so this one be, na so this one no be. Una no understand. Abeg o, mama, if your life video na to dey find thank you, suffer jeje, pack your things, carry am enter house. Make we know say you don still comot, because you are not saying you all this. Stay like go wash your mouth, no matter. I go wash, I go wash am later. If I don through with this one, I go wash am before I swallow better food wey I wan chop. But at a time, let me give it to these mannerless women who call themselves adults. Eh? None of una even dey use na number one brain take dey talk the thing. If una wan even talk am come out for mouth. I don't give a thing. I tell you say my people, my for your nyash? Eh? If me wey dey smoke igbo no fit coordinate myself, I come out for live video. You wey no dey smoke, why you no fit coordinate? Abi you dey dodge dey do your own? Dem put pepper for your nyash? Eh? Dem put pepper for your nyash? Wey you, anytime wey you come, na lie. You no go just come, make you come say you come well. You no dey come well, madam. If person dey never tell you, I must tell you. You go bring topic come out, but the way you go take address the topic go be like say na small pikin shit. Your topic go come, my head go make gbang, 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 gbang. I go say make I listen to this very hot one. But when you go start to dey flow, chaise, na nyama nyama. Oyatago, you dey talk shit. Eh? Only you don pursue all the women wey una wan gather do organizer. You pursue two for America. You pursue two for London. You pursue one for Canada. You pursue one for Belgium. You pursue three for Netherlands. You pursue three for Austria. You know, all of them dey call me, dey tell me say that Gladys na useless woman. That Gladys na useless woman. You no just sabi talk. He give me money, ho. He say no, we do this one. We never dey go dey tax person like say he go dey tax person, tax person like tax collector. Mama, no come start your PDP for this Facebook. I no go gree o. I no go gree. No come bring your own politics come here. E no go work. You no understand? When they say charity, charity is a charity, Gladys. Whether na Amadi, Gladys, Kasi, Kasi. In fact, that your last name not supposed to dey call you because that your first name and your second name dey make me vex. Eh? You just dey pursue all the women dey go because dem, you wey dey say you go even dey teach people. Na so this one no get house. Na so this one no get motor. Na so this one no get clothes. Na so this one e dey beg for food. Na so this one, this one. Na so when you be this one, na so nobody go fit talk to you. Na so this one go fit. Na so nobody go fit do this one. Na so this, who are you? Who you be? Who you be? Eh? You wey dey say person never fit do this one, person never fit do this one. What do you have in that Edo State? What have you done in that state of Edo State? How many companies you get for Edo State where people wey no get work take dey work? How many charity home have you built by yourself that you are asking people to support you to help? Ask me, I dey ask you. Eh? Come, take time o. Take time. Most of una wey marry oyibo, una, some, no be all. Some of una head don knock. Eh? Na pasta cause am? Abi na spaghetti? Take time. You dey feel me so? Take time. Oyibo no be passport. Oyibo no be house. Oyibo no be even kitchen. No be by marry oyibo o. No be by marry whitey. Marry whitey and show something out of it. Na be wetin we dey, no be to dey born born like frog or dey born born like shit. Dem come say because you marry oyibo, person no go fit talk again. Tell your Italiano make e come meet me for Orlando. What's that? Mama, respect yourself. Respect yourself o. Respect yourself. Na my last warning, my first warning and my last warning na be this. Next time if I come back again, you no go like am. If I because of you come back here, you no go, it's my first and my last warning because all of una come meet me for this live video of a thing. My colleague wey me and her gather start am together, she don enter house. I no know wetin una tell am, wetin una do am wey make my colleague enter house. Eh? The only person wey dey talk truth like me, my able colleague, comfortable housewife, Oriaki Kokolet. Una don let her enter house. I no know wetin una do am wey una let her enter house. The rest of una wey dey do the live video this time around, all of una na shit. Una be shit. Both man and woman. Una be shit. Because most of the thing wey una dey come out come dey type for the live now, wetin una dey do behind the camera. Una come here come dey advise people make person no dey drink kakai. And whereas one bottle of Volcano dey let una dey drink for one night. Una come out here make you come dey call stainless only igbo. Wey be so una dey buy una husband 10 10 euro igbo with Rizla. God punish una. Eh? Una come out here dey tell people say make women no dey flirt up and down. Whereas una be dog for una husband house. Una go dey come out come dey tell people say make people dey clean up. You know, wey be say na only if una wan come live, una dey baff. Na only if una wan come live, una dey baff. Some of una no dey even dey baff, una go use makeup take cover am. Make una take time. Mama Amadi Cassiano, abi Cassitino, abi Cassitini o. Take time. This is my first and my last warning. If I, because of you, sit back here on this seat, your name will never remain the same again. I will personally give you another name. Comot my two name wey dey the front. You dare not. Don't push me o. Make una dey use this live video do, make una dey do am the way una come take meet am o. Make una come dey do this live video the way una come take meet am, because the one wey una dey do now na shit. The only one wey una dey take among all the live video now, the only one wey una go even dey take say I dey see wey dey enter my ear, na be only the one wey Genocide dey do, because e dey do something good about that one. Both pastor, native doctor o, Christian o, Muslim o, Moran o, Allah o, Quran o, Ehwa o, Utagba o, nenemi, nenemi. Everything wey una come dey talk for here na bad dash, rubbish. Make una take time. I dey talk am, one day, one day, Mark Zuckerberg go pursue all the black. Go say white Facebook is always for the white people. I go see wetin una wan use una miserable life take do. Eh? Papa triplet, he born triplet. We coordinate, we contribute money, we give am the money. Till today, he no fit come me, come tell me thank you. No be you connect, they contribute the money. It's not that the money come out of your bank account. All the people wey dey help Genocide since then, dey help am, dey support am, dey support am for you. How many people una don dey call, dey tell thank you? How many dem know? No be, if you come tell you thank you, what of the people wey bring the money come? Wetin you wan come go tell them? You go go give them the pikin one, or you go go dash them one one pikin. Tell, if I come give you one pikin na, tell you thank you, since na triplet the person born. Na your video, na your video na come ugly pass for the whole live video wey dey this Facebook. Your own good. Your own no your good at all at all. Your own too ugly. Eh? If you just get up, my people, spit go dey come for this side, go dey come for this side. Wetin happen na? My people, I agree to now. Today, eh? No be small thing o. Who rub you pepper? Who rub you pepper? Eh? Who rub you? You go wear the shirt. You go remain small, make one long breast fall come out for the other side of the breast. Mature woman. Who marry Igbo marry, he marry snake. Who marry Igbo no dey wear shirt. Who marry Igbo no dey respect, he no dey respect himself. Eh? Mama, take time o. Abeg, if you wan dey do this thing, dey carry tissue near body, because that your spit na make me no dey watch your live video. Dey carry tissue near body. Ya wo evi ala no wo gbukpon ya hara. Woman wey dey see menstruation, dey put, e dey carry wrapper dey cover e leg, make person no see e menstruation. As e don be like this now, carry your tissue dey near body. That your spit na dey provoke me for your live video, for dey watch you every time. So tey you do boxing. So tey you wan do this one. Wetin be your own? Oh, I don hate live video. I don hate this live video of a thing. True to God, I don hate am. I don just hate am. Eh? Some men wey still come out say, abeg leave me. No dey say let me, leave me, I talk. If you no talk to them, they feel say maybe they know wetin dem dey do. Whereas they no know wetin dem dey do. Eh? Person need to talk to them. No be say I dey find trouble, but if it's too much to speak, don't be scared to talk. Iya wo si ono kama wa kama wa. Wa mo se no kama wa kun wa wa ni a. E Monica fi owe yo ha no hama ge lolo ka ma wo wa wa. Because e lolo we wo da, e lolo we wo le gada fun eh. Eh? Make una take time o. Dey buy mushwa, mushwa na 50 cent or 10 cent, 20 cent for supermarket, no dey there. Dey take mushwa near body. No dey take mushwa dey near body, abeg. Which one be other one? Dey use spit dey disturb people wey dey disturb people wey dey on their own for inside their house. Your spit na eye drop. You wan give person eye drop? Eh? Rubbish. Wetin? I hear wey you dey praise my girl. You dey praise my girl wey you dey, my girl wey you dey Russia. My able don, my able baby. Lady Don maybe Gaga, my Gaga baby. Dey praise am that day. Na so she get charity wey she still dey do also. She dey do charity also. When you come Europe, they never born maybe Gaga. The time when you come here, they never born Gaga. Huh? The time when you come Europe, maybe Gaga, they never born am. If maybe mama go don get belle. You dey praise am. Why the person no go praise you? Do something, let us praise you as oyibo wife. Eh? Nothing. Nothing, nothing. I don't even want, make I reserve your own, because the day when I go pour am for your head, you no go like am. From today, continue your statement o. Dey arrange am. You dey arrange am. Dey wear better shirt. That one wey be say your breast wan dey form. You see that gown, that kind gown, shiny shiny gown wey you wear. Dey wear that kind one. You dey wear long long gown. Dey wear, Nico Samson, abeg, if you wan talk to me, you go talk to me in a way be say you go talk to Stainless. I no go take am personal. You no understand. But if you dey put that thing, that thing wey you call yourself King Lizard, abi King Sanyash. Since then, wey all this live video dey go, I never talk to that girl. The only day wey I bin wan talk about her na when I come dey say she call native doctor call Monica. Say why you go dey, I dey see why you wan take settle the matter. That's what I always said about her. That husband killer. That husband killer go live video, go dey make noise. Say he wan go report Stainless to police. He say Stainless dey smoke igbo. Eh? Say he wan go report Stainless, say Stainless, he wan go report me to Netherlands police, say Stainless dey smoke igbo. Make dem come carry pikin. Sanyash, I be king lady, you husband killer, stupid Alumakon widow. May I tell you, I don go psychiatric more than six times for this country. You no understand? Before you go see person, if you wan even, before you even see me say I dey like this, suppose to know say the country where I dey, dem don know me. You no understand me? So the two country where I don live, say I don stay long, France and this Netherlands. Ask where, dem go tell you about Gladys William. I no be hiding material, dem no dey hide me. I be material wey be say if I waka pass, people go know say na me pass. If I reach station, police go ask me say, "You again?" Na me. Alright? I no know which of the station you want for go report me. May I tell you, no dey reason me o. King lady, as you dey dodge, dey do hair, dey dodge, dey do everything. The day wey I go catch you for outside, you and Monica, una see wetin una dey find. Say you wan go report me. You dey mad. Before dem give me Netherlands document, dem got me carry me go psychiatry, go look whether I dey fit to use the document well, whether I no dey mad. You know how many times this head don enter inside machine, gbu, gbu, gbu. Wey dem take dey check the brain, whether e still complete. You dey craze. If e no good for my blood, doctor for don tell me say make I no dey take am again. If I dey use am dey fight people, maybe this Vrouw Offran, this women house, where dem dey carry me dey go from one women house to women house, dey look where dem dey carry me dey go from one women house to women house for Netherlands. If I dey use am take dey fight everybody, dem for don mad pursue me comot for, dem for don deport me tey tey. Even the pikin, dem for don carry am. If you must know, na me dey tell government of Netherlands say I need a break. Dem come carry my pikin for 2 weeks, 3 weeks. I go dey alone. I just dey flex for inside house. I say I need rest. I dey give am out sometimes if e too much for my head. You no understand? If I say the stress too much for me, I no know wetin I wan do, I go call dem. Dem come carry am 2 weeks, 3 weeks, dem no bring am come. If you must know, dem dey respect me for who I am. Every weekend, dem must send person come carry that pikin for here. Gladys need a break. She need weekend for herself to enjoy herself. You dey feel me? My daughter and I will not be unknown person as you and your children dey for Netherlands. Since the father of those children died, they are unknown to Netherlands. Na only when they hold their passport, na dem go recognize them. Are you mad? Eh? Stainless no good. You come because of me, go buy little bell wey dey ring. If you no take, I go make you carry big bell. You dey mad? Eh? Only you go say you don settle with this one, you don settle with this one. Tomorrow you go find trouble. You say your own. Na you Igbo dey worry because the one wey dey smoke, no, I fit tell you, change your coffee shop. Change your coffee shop and come to my own coffee shop. My own coffee shop, dem dey call am slow motion. E dey take you slow and steady, slow and steady, slow and steady. E no dey rush. E no dey cause madness. As that one wey you dey take dey cause you madness. You understand? My coffee shop, the name na slow motion. E dey go slow and steady. E no dey gaga head. Come here, come to my street. Let me take you to my shop. Make you go relax your brain. King Lizard, be very, very careful. Be very, very careful. Anyway, you say na Igbo kill your husband. You have to quit now before you die. Follow that man. Idiot. Any small thing you wan go report to police. Any small thing you wan go report to police. Any small thing you wan go report to police. Your pa na politician. Your pa na politics for this country. You sure say police wey dey this country, dem know you? Eh? Before person talk, this is Netherlands. And the police, you dey create police, they are just made uniform boys. If you are scared of them, I, Williams, I'm not scared of any motherfucker, man. Go say to them, I say so. They are just uniform boys. Na that cloth wey they wear, na be their respect. If they put uniform, they go even toast me for outside. Are you mad? No manner. Go see, wait. I tell una say Mali, one of Mali don come. They don dey bring Mali come. You go there, go dey put your 3 euro eyeglass. Abi, how much I even take buy my 6 euro eyeglass? Go there, go dey put your 6 euro eyeglass. Say they talk shade, they talk to Celeste anyhow. You dey mad? Eh? You don fit die. Mali don dey come small small. They don bring one come. Eh? Go say, "Let me wear my glass. Let me wear my glass." After you see am, I no, you thank God say no be video I take dey show am. I be wan show you Mali Express wey come yesterday. Make you see the glass as e portable for 6 euro. You dey craze. Any small thing go say, "Let me wear my glass." Do you have glasses? Do you know if you, people wey dey buy glass? I wish Rihanna no dey waka without her glass. You dey mad. Go buy bear. Dey find big bear, abi? Come, I give you big bear. Winch. After you don come back from Kovu, you come wake people wey dey sleep. Eh? After you don come back from Kovu, I go don dey sleep, you go winch, you go your Kovu in the midnight. If you don come back from Kovu, you come wake people up from midnight, come dey do your live video wey be say everybody don sleep. I go wake up, they say live. I go wake up 7 o'clock in the morning. They say King Lady was live. It was live 4 hours ago. Wey worry you? Eh? Take time o. Take time. You dey, Monica dey, Lolo dey. If you see, if una say make dem know the four of us for this country, I go make dem know us o. I'm capable of doing it o. I'm capable of doing it. If you also make dem know us for this country, I go make dem know us o. I no well o, King Lady. That one wey you dey do na practicing for my madness o. That one wey you dey do na practicing for my own madness. Na since 3 years ago, na you dey say you wan carry me go police station. You never still carry me go police station. And if I sue you, dem must find you. Are you mad? Ha! How you go coven? Everybody wey dey do live video for Facebook too late. When you come too late for live video, you go come at 9 o'clock, 8 o'clock, 10 o'clock. They go start at 8 o'clock to 10 o'clock to 11 o'clock. But no, you go start your own 2 o'clock in the morning after you don suck wetin you wan go suck. Eh? After you don go suck, fly up and down for where you want for go fly. Go see small bed wey you buy like your clitoris. Idiot. I do marry Bob Marley that day. Say I do Bob Marley, say I dey compare you. King Lady, I don buy. This time around, na bolo dey my head, no hair. E make romo romo. You will see am later in the evening with my baro aro abolo aro Kelly. Go barb abolo. Let me see what you look like. No love una wey dey do this video thing, make una stop. I no get problem, say I dey talk to my colleague. Make una dey talk am the way wey be say, make una wan even dey do the live video, make una dey talk am well. People wey dey listen to una, they go dey hear wetin una dey talk, so no be so una come dey talk trash. She go smoke, smoke. That girl, as you all see her so with that face like Chihuahua dog. With that face wey be like Chihuahua dog. Amure Lamborghini tag you just dog that day, say e no tag you well. Na wetin you resemble, na e tag you join. E tag you join dog because that is what you be like, Chihuahua dog. That is what you look like. Who be this woman wey dey press red head? Madam, if I find you later, wait for me. I don see your profile. You tie gele, wear purple shirt. Wait for me. If I trace you later, you go see wetin you dey find. You no understand? Useless adulteress women. If dem dey talk better, una go dey press red head. Make I come here now, come dey say praise the Lord. When I take dey deceive people, una go dey press love, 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 love. Devil incarnate dem. Wait for me, madam. I don see your profile head. I dey come for you later. Come give, in fact, your picture na rest in peace I go write put. Idiot woman. Wetin come warrant you to dey press head? King Lady na your, if you beat am that one, dey see dey suck your ototo. Idiot woman. Press that red again. Wait, make I screenshot if you press am again so that I will fit get that your ugly face. Stupid things. E dey worry una. Who know King Lady main one now? That your Canada bobo na Canada. Whether na Canada boyfriend, whether na mirror boyfriend, na you get. Take me, I can't. In fact, I reserve my comment the day wey I go jam you, King Lady. Chihuahua. Bigo, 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 bigo. Bigo. She no get any rasta. Which rasta? She dey craze. She dey beg me that day say make, Gabriel, you don come. Gabriel, how you dey? She dey beg me that day say make I come roll her hair. I take roll my hair. Na because she tell me say she wan go do dread, now I barb my hair. That's why I barb my hair comot, because me and that thing no fit carry the same hairstyle. After all, Monica husband dey carry dreadlock. I no need to carry the same hair dreadlock with Monica husband and the King Lizard. They are too mean to carry my hairstyle. This time around, make King Lizard go barb abolo. I carry abolo as I dey talk to you so. I never baff. Na make me no come on live video. I just dey wake up. My innocent pikin go school now. I say make I sleep again. Make I relax myself before I come talk to una later 5 o'clock. Mami yo. Lamogu mami yo, blessing. I greet you, mami. Obi yo no enegbe. Respect, ma. Mona take time. Gladys. Amadi Gladys Casitino abi Clasinino. Go and buy tissue. You need a musha, a mutual, abi mutual, a tissue paper. Whenever you want to come alive, take the tissue paper close to yourself. When the spit are falling out, rescue them back. Gabriel never baff. Na later in the evening, 5 o'clock, I'll dey live later, 5 o'clock. Get topic later, later. I just say make I quick talk to my useless colleague wey no know their self. Mona take time. I don barb abolo. May I see any of my colleague wey go barb abolo like me now? Stainless dey come out dey dance. Kpa, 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 kpa. I dey come out live, I go dance, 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 dance. Shake my flat nyash. All of una, both the one wey dey husband house go come shake nyash. All the small small boys go dey tell am say, "Your mama, your bumbo is shaking. Shake your bumbo, mama. Shake your bumbo, mama. Nice bumbo, nice shape, nice nyash, nice breast." Una husband go dey read comment. Anyway, they say na idiot dey marry idiot. Fool get married to fools. Animal get married to animal. I no understand. They go dey hail una, "Shake your bumbo, mama. Your bumbo is shaking. You look sweet, mama. You look gorgeous, mama. See your breast, mama. Shake am, shake am, mama." You go dey say, "Eh, eh, eh, bue, bue, bue." I go dey shake nyash. Na husband go dey there dey read comment. Bloody fools. Idiots. Eh? Mona leave me. Mona don leave me o. Mona don leave me this morning. I no wake up wet. I no wake up wet this morning. What's that? Eh? What's that? Stainless no dey husband house. I'm a single paper. Stainless no dey husband house o. I am not married. I am not married to anybody. Eh? In fact, I am not a girlfriend to anybody. So oh, la, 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 la. If una look me, all of una go become divorcee. Una go become single mother overnight if una no take time. Who look my attitude, take follow yourself like that, you are lost. I mean, when they say lost, you are just lost. Because I'm not married though. I am not a married woman. I am not a girlfriend to any man. Neither a girlfriend to any woman. I'm just me. But sometimes I dey do fiki fiki. Fiki fiki. Africa, my people. Make una no dey look me dey craze for Facebook. Make who dey send me this one? Abeg, bro, leave me. Never send that one come for me. Abeg, leave me. SM, native doctor come lick your leg. No. Na leg wey native doctor lick Monica, na make Monica no gree get sense so. I no wan make e come lick my leg, make I no come get sense o. Ma, I wan make my sense complete, eh? I no wan lose sense. Which Jazzy? Does Jazzy know whether I dey exist? Does Jazzy no know whether I dey exist o? Does Jazzy no even know that person like me dey alive sef? That one say na big man pikin e dey find. E better born now, though I no pray say you go die o. No die, Don Jazzy. May you never die young. But you better start to dey produce now, because the way the celebrity are making gbang, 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 gbang this time around, you have to be very, very careful and start producing. Because I no believe say that your beautiful mama, wey beautiful like mami water, e go give you that chance. Make you just waste all the effort and the pounded yam and the food wey take feed you without grand pikin o. Before it's too late. I be one boy. Monica say you get belle for twins. Monica, if you no know wetin you wan born, make I tell you, if you really get belle as this matter dey ground, go do abortion o. You go do abortion because na native doctor you wan born. You wan born native doctor, one go be native doctor, one go be Ambrose. Hello, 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 everybody. Good morning, good morning. Thank you, Vivian Erahon. Thank you. Good morning, ma. Good morning, everybody. Good morning to you all. Good morning, boy. Good morning, girl. Good morning, man. Good morning, man. Good morning, woman. Good morning, sister, brother, sister, everybody, general plus together. Una good morning. Hope you guys slept well. As for me, the night too short. I no quick sleep. I sleep 3 o'clock, wake up 6:30. Nothing, very short. But meanwhile, I want to quickly throw this my mouth to some kind certain things that, yeah, you know, all of una go feel say Stainless na always troublemaker. Una no understand. She always make problem. She always make trouble. She dey always dey like to dey insult people. She dey like to dey curse people. She dey like to dey talk to people anyhow. She dey like to dey, yeah, and jealousy dey worry her. She no get, she no wan make those wey people get. She too dey jealousy. She dey gossip o. Na Osiere dey see am. Osiere no dey see me o. You understand? Osiere no dey see me at all. Jealousy no dey worry me as far as I no dey rape her. You no understand? I can never, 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 never in my wildest dream gossip my fellow woman wey I know say I get toto, I get breast, I get two leg, two hand, my eye complete, I no be handicap, I'm not disabled. Talk of ugly, I no too wowo. You no understand? I can never, never, never be jealous of anybody. And say Stainless dey make trouble. I am not a troublesome person. Understand? I am just person who be say I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise. Noise o, no be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so. And Stainless dey gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you got to know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body dem go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me and you have discussed maybe one or two people's issues, or even your issues sef, that make it a gossip. You understand? And the second side, the other people say Stainless dey flirt. I am not a flirter. You understand me? I'm not a flirt. You dey feel me so? Kpeguzo. Hello, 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 everybody. Good morning, good morning. Thank you, Vivian Erahon. Thank you. Good morning, ma. Good morning, everybody. Good morning to you all. Good morning, boy. Good morning, girl. Good morning, man. Good morning, man. Good morning, woman. Good morning, sister, brother, sister, everybody, general plus together. Una good morning. Hope you guys slept well. As for me, the night too short. I no quick sleep. I sleep 3 o'clock, wake up 6:30. Nothing, very short. But meanwhile, I want to quickly throw this my mouth to some kind certain things that, yeah. You know, all of una go feel say Stainless na always troublemaker. Una no understand. She always make problem. She always make trouble. She dey always dey like to dey insult people. She dey like to dey curse people. She dey like to dey talk to people anyhow. She dey like to dey, yeah, and jealousy dey worry her. She no get, she no wan make those wey people get. She too dey jealousy. She dey gossip o. Na Osiere dey see am. Osiere no dey see me o. You understand? Osiere no dey see me at all. Jealousy no dey worry me as far as I'm not a leper. You no understand? I can never, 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 never in my wildest dream gossip my fellow woman wey I know say I get toto, I get breast, I get two leg, two hand, my eye complete, I no be handicap, I'm not disabled. Talk of ugly, I no too wowo. You no understand? I can never, never, never be jealous of anybody. And say Stainless dey make trouble. I am not a troublesome person. Understand? I am just person who be say I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise. Noise o, no be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so? And Stainless dey gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you got to know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body dem go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me and you have discussed maybe one or two people's issues, or even your issues sef, that make it a gossip. You understand? And the second side, the other people say Stainless dey flirter. I am not a flirter. You You understand me? I'm not a flirt. You dey feel me so? There is a way you people, there's a way you ask somebody for help. I remember, like the day I vow for John Osagie God Sent Foundation for those children school fees, those children their teacher salary. All this while I be having little little, all those small small little little stress, you know. But there was a day I was watching a live video. Somebody, me wey still dey ask for help, I wan still help person. That is how it goes. That is how it goes. Me, I dey beg for help, make people still help me. But if I, that one no mean say make I no fit still help person. That is how it goes. I dey do live video. I dey watch one live video. One day, one guy jab me. He say, "Stainless, you promise John Osagie say you go pay the money. One day, you never start dey pay am o." Then I remember say yes. You know, I wish you tell me say, "Stainless, dey go, shut up. You wey say you wan give John Osagie money that." Facebook is always for the white people. I go see wetin una wan use my miserable life take do. Eh? Papa triplet, he born triplet. We contribute money, we give am the money. Till today, he no fit come me, come tell me thank you. No be you connect, they contribute the money. It's not that the money come out of your bank account. All the people wey dey help John Osagie since then, dey help am, dey support am, dey support am for him own. How many people una don dey call, dey tell thank you? How many dem know? No be, if you come tell you thank you, what of the people wey bring the money come? Wetin you wan come go tell them? You go go give them the pikin one, or you go go dash them one one pikin. Tell, if I come give you one pikin na, tell you thank you, since na triplet the person born. Na your video, na your video na come ugly pass for the whole live video wey dey this Facebook. Your own good. Your own no your good at all at all. Your own too ugly. Eh? If you just get up, my people, spit go dey come for this side, go dey come for this side. Wetin happen na? My people, I greet you now. Today, no be small thing o. Who rub you pepper? Who rub you pepper? Eh? Who rub you? You go wear the shirt. You go remain small, make one long breast fall come out for the other side of the breast. Mature woman. Who marry Igbo marry, he marry snake. Who marry Igbo no dey wear shirt. Who marry Igbo no dey respect. He no dey respect himself. Eh? Mama, take time o. Abeg, if you wan dey do this thing, dey carry tissue near body, because that your spit na make me no dey watch your live video. Dey carry tissue near body. Ya wo evi ala no wo gbukmo ya kara. Woman wey dey see menstruation dey put, e dey carry wrapper dey cover e leg, make person no see e menstruation. As e don be like this now, carry your tissue dey near body. That your spit na dey provoke me for your life, that for dey watch you every time. So tey you do boxing, so tey you wan do this one, wetin be your own? Oh, I don hate live video. I don hate this live video of a thing. True to God, I don hate am. I don just hate am. Eh? Some men wey still come out say, abeg leave me. No dey say let me, leave me, I talk. If you no talk to them, dem dey feel say maybe dem know wetin dem dey do. Whereas dem no know wetin dem dey do. Eh? Person need to talk to them. No be say I dey find trouble, but if it's too much to speak, don't be scared to talk. Iya wo si ono kamo wa kamo wa. Wa mo se no kamo wa kun wa ya ni. E Monica feel where your hand no hama ge lolo ka me go wa wa because e lolo be wo da e be wo. No pikin go get us say they want ask, how dare you talk to my mother? Whether your mama was a madman, was a adika, was a leper, was anything, was that wetin dey pay me for your matter, Monica, na be that. You say your mama sick die. Wetin kill your mama? Native doctor na he kill, na he give am Mary, he give am sickness. And the ones he dey prepare your own now. You don dey prepare your own. You say your own na wake and sleep, wake and sleep. You dey cook your own now. Na so you see kpeme tomorrow. Na one pikin go come and say my mama sick and die. You are nothing but just a senseless white bitch. You be nothing. And yes, let me go there before I, because I no wan do this one wey I wan talk. So carry am enter my matter wey I wan talk in the evening. Matter wey I wan talk in the evening, na serious issue. You no understand? Now say me I bring this idiot, this stupid talk come out this morning before I go take my shower, get up from my bed. Yes. And the other thing, abeg, if una know say una be this woman wey I wan still mention im name, so if una be fans, abeg, make una no just, if you be fans, if you hear im name, no just ask me why or how. If you no wan hear im name, si ebe a pụọ, get out, no put, you comot your earpiece for ear, stop listening to me. You understand? I don't beg for anybody to come and listen to Stainless. Then I'm begging anybody to get out. You understand me? So Facebook is very wide. If na three people I talk to, they go receive sense. They say you get 1,000 friends doesn't mean you have a friend. You understand me? So you get 1,000 friends doesn't mean you have a friend. Only one friend can be more than a million if that friend is genuine and honest to you. You understand me? So all of una wey be Monica friend, wey dey tell me say forget about Monica, wetin be your own for inside this Monica matter? Whether na im papa friend, whether na man friend o, boyfriend o, girlfriend o, woman friend o, useless married woman friend like her o, any friend like her wey be Monica friend, wey dey tell me say make I leave Monica matter, oh, we na im pakon. I never brush. Na outside, God go punish una. I no go swear Ogun this time. God go punish una. This disgrace wey enter Monica body go enter una body. In fact, una own, dem go catch una, catch the man wey the man go dey do una loko loko be for inside una husband bed. Dem go catch una, catch the man. This one na native doctor. The one wey go affect una pastor. Na una pastor go do una the thing. Dem go catch una on top of the bed if una dey do the thing sef. Maybe Ambrose even catch Monica, na fear no let am talk. Fear no even let am talk, because if you talk, na Monica go divorce and carry children comot. Only you go dey chop single mother money. Ambrose come dey, you no come dey get 10 euro, 10 euro for money for Igbo again. Na make am fear no let am talk. And that aside, is there anytime I want to come out here on social media, Monica topic must be out of my mouth. Or till she Monica go meet native doctor, ask am which kind medicine take kill mama. Or make one of your brother come out, go ask, wetin, na Adeboye, na go ask the Good Luck, wetin make e, how e take kill mama? What's that? What is that? Is that sound of cowardice, or a sound of cowardice, or a sound of smartness, or a kind of foolishness, or what will I call it? Eh? Monica, which one your own be? And you and your silly friends. Magesi ayere lati ko. E Monica lama Bruce o. Magesi ayere lati. Emi no wa evu pashawu. Omasi ayere lati o. Hetede. Stupid, nonsense, idiotica, maskaliwa, brutaliwa, manalesqua. Ichaise. Which other one I wan speak sef? They are all together plus together equals to one. Let me address this, and let me address this properly. I was doing my introduction before the network went off. For some of you wey dey say Stainless born here, born here, not born here, born here. I'm a proud mother of three solid, beautiful children. No handicap, no imbecile, no one for, they are all well, healthy like their mother. Na Igbo blood I take born them. Any pikin wey dey use Igbo blood, wey dey use Igbo born, they no dey sick. Since I born my children from number one to number three, they have never been admitted for hospital, not even for one day. You no understand? Any pikin, if leave Charles, e be like say Charles friendship don dey too, e don dey take long time for my Facebook. If Charles no wan hear now, I go suffer, just do my thing. Then where you write am put? Wetin Charles talk? Make I first find am first. Charles, my head no well. My friendship no dey too last. You no understand? My friendship no dey tey, no dey tey at all. My friendship no dey too tey. If you just do anyhow, now I go drop you down. You understand me so? If you dey see Bella, my beautiful princess, you go dey see two, you go dey see two brother along with am because they are just as he is. They no be Adika, no be Ibe, na Igbo blood na take born am. You no understand? They be desert warrior. And the other one be say, I no go do, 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 do. As I see, na say I spoil reach. I never fuck my brother-in-law. Neither say I come carry person come inside the small bed where I take born the children, most the children make dem come dey manacall me or come dey lick my toe. Where I take dey mad, take dey match ordinary ground, make man come dey lick am for me. That one no dey. And the thing be say, wetin make me just come out this morning? I want to talk to this mama. I go call you mama, although say you no dey respect person, but I go call you mama because I know say me and you no be mates. And the most reason why I wan call you mama na because you dey answer two name, two name that signify to my name, attached to my name. I'm not saying another person that Mama Amadi Gladys Amadi Casitino, abi Casinio, abi how you tell Casinino. How your name be like? Mama, may I tell you, when you don dey do live video for long time, I never suffocate you and I never talk to you anyhow. Although say if you dey talk the thing, spit dey throw away for your mouth. Person will be say, "I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise." Noise o, not be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so. And Stainless, the gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you got to know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body they go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me and you have discussed maybe one or two people's issues, or even your issues sef, that make it a gossip. You understand? And the second side, the other people say Stainless dey flirt. I am not a flirter. You understand me? I'm not a flirt. You dey feel me so? I no feel say I no dey fuck, I dey do, but I no dey share am. As far as I never sleep with your husband, sleep with your boyfriend, I am a saint, I'm not a flesh. I no dey flirt at all. And Stainless never marry, no be by force to marry. Una no understand me so. Una wey una say dey do wedding for una head. Una wear diamond ring, abi Chinese ring, abi na aluminium ring wey una wear for the so-called marriage wey una dey. Na most of una wey dey the husband house na dey commit atrocity wey dey outside there pass. Una dey feel me so? Yeah. And for those idiots, some men say, yeah, especially for the marriage part, they say women wey never marry, single mother, na dem dey flirt up and down. Shut up and just keep quiet. If you don't know what to say, you keep your mouth silent. Because come to look of it, even single mother these days, all of them don receive sense. They no dey born born again as they dey born born before. You no understand? They no dey born born again as they dey born born before. The ones wey dey born born now sef, they dey use brain take dey manufacture the system before they dey born born. But you see all these our married women, all those our married iye mama wey dey call mama, sister, big mami yo, mami yo, wey dey the husband house, wey dey pay their dowry, wey dey born one, born three, born four, born five for the same man. Those are the wild prostitute. They are a wild bitch. You understand me? They are just a wild bitch. Now all those kind people now go fit open their dirty mouth, dey talk say, "Stainless, wetin be your own for this matter? Why you carry Monica matter put for head? Why you no wan let that woman get peace?" I will let her get peace. I will not let her get peace because why? I am not her colleague. I am not her type. I am not the kind of woman she is. We are very, very different. The difference between me and Monica is fucking clear. And if there is any woman out there wey dey say, "Forget, leave Monica, leave Monica, and wetin don happen, don happen, mo forget her, leave her like that. Na so e suppose be, na so e suppose be, na so e no suppose be." Then wetin you come say make you talk, wetin be your own for inside this matter? Those Those are lies from the pit of hell. We know you are nothing like. She go smoke, smoke. That girl, as you all see her so with that face like Chihuahua dog. With that face wey be like Chihuahua dog. Amure Lamborghini tag you just dog that day, say e no tag you well. Now wetin you resemble, now e tag you join. E tag you join dog because that is what you be like, Chihuahua dog. That is what you look like. Who be this woman wey dey press red head? Madam, if I find you later, wait for me. I don see your profile. You tie gele, wear purple shirt. Wait for me. If I trace you later, you go see wetin you dey find. You no understand? Useless adulteress women. If they dey talk better, una go dey press red head. Make I come here now, come dey say, "Praise the Lord." When I take dey deceive people, una go dey press love, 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 love. Devil incarnate them. Wait for me, madam. I don see your profile head. I dey come for you later. Come give, in fact, your picture na rest in peace I go write put. Idiot woman. Wetin come warrant you to dey press head? King Lady na your, if you be na that one, dey see dey suck your ototo. Idiot woman. Press that red again. Wait, make I screenshot if you press am again so that I will fit get that your ugly face. Stupid things. E dey worry una. Who know King Lady make one now? That your Canada bobo na Canada. Whether na Canada boyfriend, whether na mirror boyfriend, now you get. Take me, I can't. In fact, I reserve my comment the day wey I go jam you, King Lady. Chihuahua. Bigo, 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 bigo. Bigo. She no get any rasta. Which rasta? She dey craze. She dey beg me that day say me, ah, Gabriel, you don come. Gabriel, how you dey? She dey beg me that day say make I come roll her hair. I take roll my hair. Na because she tell me say she wan go do dread, now I barb my hair. That's why I barb my hair comot, because me and that thing no fit carry the same hairstyle. After all, Monica husband dey carry dreadlock. I no need to carry the same dreadlock with Monica husband and the King Lizard. They are too mean to carry my hairstyle. This time around, make King Lizard go barb abolo. I carry abolo as I dey talk to you so. I never baff. Na make me no come on live video. I just dey wake up. My innocent pikin go school now. I say make I sleep again. Make I relax myself before I come talk to una later 5 o'clock. Mami yo. Lamogu mami yo, Blessing. I greet you, mami. Obi ye no enegbe. Respect, ma. Una take time. Gladys. Amadi Gladys Casitino abi Clasinino. Go and buy tissue. You need a musha, a mutua, abi mutua, a tissue paper. Whenever you want to come alive, take the tissue paper close to yourself. When the spit are falling out, rescue them back. Gabriel never. Hello, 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 everybody. Good morning, good morning. Thank you, Vivian Erahon. Thank you. Good morning, ma. Good morning, everybody. Good morning to you all. Good morning, boy. Good morning, girl. Good morning, man. Good morning, man. Good morning, woman. Good morning, sister, brother, sister, everybody, general plus together. Una good morning. Hope you guys slept well. As for me, the night too short. I no quick sleep. I sleep 3 o'clock, wake up 6:30. Nothing, very short. But meanwhile, I want to quickly throw this my mouth to some kind certain things that, yeah, you know, all of una go feel say Stainless na always troublemaker. Una no understand. She always make problem. She always make trouble. She dey always dey like to dey insult people. She dey like to dey curse people. She dey like to dey talk to people anyhow. She dey like to dey, yeah, and jealousy dey worry her. She no get, she no wan make those wey people get. She too dey jealousy. She dey gossip. Oh. Na Osiere dey see am. Osiere no dey see me o. You understand? Osiere no dey see me at all. Jealousy no dey worry me as far as I'm not a leper. You no understand? I can never, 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 never in my wildest dream gossip my fellow woman wey I know say I get toto, I get breast, I get two leg, two hand, my eye complete, I no be handicap, I'm not disabled. Talk of ugly, I no too wowo. You no understand? I can never, never, never be jealous of anybody. And say Stainless dey make trouble. I am not a troublesome person. Understand? I'm just person who be say I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise. Noise o, not be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so. And Stainless dey gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you got to know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body dem go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me curse people, she dey like to dey talk to people anyhow. She dey like to dey, yeah, and jealousy dey worry her. She no get, she no wan make those wey people get. She too dey jealousy. She dey gossip. Oh. Na Osiere dey see am. Osiere no dey see me o. You understand? Osiere no dey see me at all. Jealousy no dey worry me as far as I'm not a leper. You no understand? I can never, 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 never in my wildest dream gossip my fellow woman wey I know say I get toto, I get breast, I get two leg, two hand, my eye complete, I no be handicap, I'm not disabled. Talk of ugly, I no too wowo. You no understand? I can never, never, never be jealous of anybody. And say Celeste dey make trouble. I am not a troublesome person. Understand? I am just person who be say I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise. Noise o, not be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so. And Stainless dey gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you got to know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body dem go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me and you have discussed maybe one or two people's issues, or even your issues sef, that make it a gossip. You understand? And the second side, the other people say Stainless dey flirt. I am not a flirter. You understand me? I'm not a flirt. You dey feel me so? I no feel say I no dey fuck, I dey do, but I no dey share am. As far as I never sleep with your husband, sleep with your boyfriend, I am a saint, I'm not a flesh. I no dey flirt at all. And Stainless never marry, no be by force to marry. Una no understand me so. Una wey una say dem do wedding for una head. Una wear diamond ring abi Chinese ring abi na aluminium ring wey una wear for the so-called marriage wey una dey. Na most of una wey dey the husband house na dey commit atrocity wey dey outside there pass. Una dey feel me so? Yeah. And for those idiots, some men say, yeah, especially for the marriage part, dem say women wey never marry, single mother, na dem dey flirt up and down. Shut up and just keep quiet. If you don't know what to say, you keep your mouth silent. Because come to look of it, even single mother these days, all of them don receive sense. Dem no dey born born again as dem dey born born before. You no understand? Dem no dey born born again as dem dey born born before. The ones wey dey born born now sef, dem dey use brain take dey manufacture the system before dem dey born born. But you see all these our married women, all those our married iye mama wey dey call mama, sister, big mami, mami yo, mami yo, wey dey the husband house, wey dey pay their dowry, wey dey born one, born three, born four, born five for the same man. The arrange am. You dey arrange am. Dey wear better shirt. That one wey be say your breast wan dey form. You see that gown, that kind gown, shiny shiny gown wey you wear. Dey wear that kind one. You dey wear long long gown. Dey wear, Nico Samson, abeg, if you wan talk to me, you go talk to me in a way. Say you go talk to Stainless. I no go take am personal. You no understand. But if you dey put that thing wey you call yourself king lizard, abi king sanyash. Since then, wey all this live video dey go, I never talk to that girl. The only day wey I bin wan talk about her na when I come dey say she call native doctor, call Monica. Say why you go dey, I dey see why you wan take settle the matter. That's what I always said about her. That husband killer. That husband killer go live video, go dey make noise. Say he wan go report Stainless to police. He say Stainless dey smoke igbo. Eh? Say he wan go report Stainless, say Stainless, he wan go report me to Netherlands police, say Stainless dey smoke igbo. Make dem come carry him pikin. Sanyas, I be king lady, you husband killer, stupid Alumakon widow. May I tell you, I don go psychiatric more than six times for this country. You no understand? Before you go see person, if you want even, before you even see me say I dey like this, suppose to know say the country where I dey, dem don know me. You no understand me so? The two country where I don live, say I don stay long, France and this Netherlands. Ask where, dem go tell you about Gladys William. I no be hiding material, dem no dey hide me. I be material wey be say if I waka pass, people go know say na me pass. If I reach station, police go ask me say, "You again?" Na me. Alright? I no know which of the station you want for go report me. May I tell you, no dey reason me o. King lady, as you dey dodge, dey do hair, dey dodge, dey do everything. The day wey I go catch you for outside, you and Monica, una see wetin una dey find. Say you wan go report me. You dey mad. Before dem give me Netherlands document, dem got me carry me go psychiatric, go look whether I dey fit to use the document well, whether I no dey mad. You know how many times this head don enter inside machine, gbu, gbu, gbu. Wey dem take dey check the brain, whether e still complete. You dey craze. If e no good for my blood, doctor for don tell me say make I no dey take am again. If I dey use am dey fight people, maybe this Frau Offran, this women house, where dem dey carry me dey go from one women house to women house, dey look where dem dey carry me dey go from one women house to women house for Netherlands. If I dey use am take dey fight everybody, dem for don mad pursue me comot for, dem for don deport me tey. Even the pikin, dem for don carry am. If you must know, na me dey tell government of Netherlands say I need a break. Dem come carry my pikin for 2 weeks, 3 weeks. I go dey alone. I just dey flex for inside house. I say I need rest. I read again. Wait, make I screenshot if you press am again, so that I will fit get that your ugly face. Stupid things. E dey worry una. Who know King Lady main one now? That your Canada bobo na Canada. Whether na Canada boyfriend, whether na mirror boyfriend, now you get. Take me, I can't. In fact, I reserve my comment the day where I go jam you, King Lady. Chihuahua. Bigo, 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 bigo. Bigo. She no get any rasta. Which rasta? She dey craze. She dey beg me that day say me, Gabriel, you don come. Gabriel, how you dey? She dey beg me that day say make I come roll her hair. I take roll my hair. Na because she tell me say she wan go do dread, now I barb my hair. That's why I barb my hair comot, because me and that thing no fit carry the same hairstyle. After all, Monica husband dey carry dreadlock. I no need to carry the same hair dreadlock with Monica husband and the King Lizard. They are too mean to carry my hairstyle. This time around, make King Lizard go barb abolo. I carry abolo as I dey talk to you so. I never baff. Na make me no come on live video. I just dey wake up. My innocent pikin go school now. I say make I sleep again. Make I relax myself before I come talk to una later 5 o'clock. Mami yo. Lamogu mami yo, blessing. I greet you, mami. Obi yo no enegbe. Respect, ma. Wanna take time. Gladys. Amadi Gladys Casitino abi Clasinino. Go and buy tissue. You need a musha, a mutual, abi mutual, a tissue paper. Whenever you want to come alive, take the tissue paper close to yourself. When the spit are falling out, rescue them back. Gabriel never baff. Now later in the evening, 5 o'clock, I'll dey live later, 5 o'clock. Get topic later, later. I just say make I quick talk to my useless colleague wey no know their self. Mona take time. I don barb abolo. May I see any of my colleague wey go barb abolo like me now? Stainless dey come out dey dance. Kpa, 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 kpa. I dey come out live, I go dance, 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 dance. Shake my flat nyash. All of una, both the one wey dey husband house go come shake nyash. All the small, small boys go dey tell am say, "Your mama, your bum bum is shaking. Shake your bum bum, mama. Shake your bum bum, mama. Nice bum bum, nice shape, nice nyash, nice breast." Una husband go dey read comment. Anyway, they say na idiot dey marry idiot. Fool get married to fools. Animal get married to animal. I don't understand. They go dey hail una, "Shake your bum bum, mama. Your bum bum is shaking. You look sweet, mama. You look gorgeous, mama. See your breast, mama. Shake am, shake am, mama." You go dey say, "Eh, eh." Understand? I can never, never, never be jealous of anybody. And say stainless dey make trouble. I am not a troublesome person. Understand? I am just person who be say I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise. Noise o, not be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so. And stainless dey gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you gotta know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body they go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me and you have discussed maybe one or two people's issues, or even your issues sef, that make it a gossip. You understand? And the second time, the other people say stainless dey flirt. I am not a flirter. You understand me? I'm not a flirt. You dey feel me so? Gbeguzo. Hello, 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 everybody. Good morning, good morning. Thank you, Vivian Erahon. Thank you. Good morning, ma. Good morning, everybody. Good morning to you all. Good morning, boy. Good morning, girl. Good morning, man. Good morning, man. Good morning, woman. Good morning, sister, brother, sister, everybody, general plus together. Una good morning. Hope you guys slept well. As for me, the night too short. I no could sleep. Genuine and honest to you. You understand me so? So all of una wey be Monica friend, wey dey tell me say forget about Monica, wetin be your own for inside this Monica matter? Whether na im papa friend, whether na man friend o, boyfriend o, girlfriend o, woman friend o, useless married woman friend like her o, any friend like her wey be Monica friend, wey dey tell me say make I leave Monica matter, oh, we na my pakon. I never brush. Na outside, God go punish una. I no go swear Ogun this time. God go punish una. This disgrace wey enter Monica body go enter una body. In fact, una own, dem go catch una, catch the man wey the man go dey do una loko loko be for inside una husband bed. Dem go catch una, catch the man. This one na native doctor. The one wey go affect una pastor. Na una pastor go do una the thing. Dem go catch una on top of the bed if una dey do the thing sef. Maybe Ambrose even catch Monica, na fear no let am talk. Fear no even let am talk, because if you talk na, Monica go divorce am, carry children comot. Only you go dey chop single mother money. Ambrose come dey, you no come dey get 10 10 euro, 10 10 euro for money, money for Igbo again. Na make am fear no let am talk. And that aside, is there anytime I want to come out here on social media, Monica topic must be out of my mouth. Until she Monica go meet native doctor, ask am which kind medicine take kill mama, or make one of your brother come out, go ask wetin na Adeboye, na go ask the Good Luck wetin make e, how e take kill mama. What's that? What is that? Is that sound of cowardice, or a sound of cowardice, or a sound of smartness, or a kind of foolishness, or what? What will I call it? Eh? Monica, which one your own be? And with you and your silly friends, especially that one wey they call Eso. If you Monica dey life again, if Eso, I know I dey forget what your miserable surname. If Monica dey life again, you dare indirectly throw word to me, eh? Eso, if Monica dey life again, you dare indirectly throw words to me, I go find person wey dey fuck you for your city. You dey mad? Eh? I go find who dey do your own thing for your city, and I go bring you come out publicly here. You no understand me so, because Monica say dey dig me. He say must see something talk about me. Monica, hear me. I'm a mother with three children. I carry belle when I dey 19 years. You understand? I carry belle when I dey 19 years. I begin dey born born. I born three before 25. You understand me so, because I sharp. You dey feel me? Suffer one too much. Family say I never reach to carry belle. My elder brother say I no go school. He say na university. Forgive her, please. Charles, no try am again. Me, I no call Okwai this morning. No just try am. Charles, if you write that thing, I go just invite Okwai. Na, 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 na. Don't try am o. What's that? Nobody should please write. Yes, I am back again. Ege afi yo wa o. Emi noro masageno, ege afi weri eko, emi noro masageno. Ege afi weri eko, ibi agmo o. Ege afi we wa. No go take am personal, you no understand. But if you dey put that thing, that thing, that thing wey you call yourself king lizard, abi king sanyash. Since then, wey all this live video dey go, I never talk to that girl. The only day wey I bin wan talk about her na when I come dey say she call native doctor, call Monica. Say why you go dey, I dey see why you wan take settle the matter. That's what I always said about her. That husband killer. That husband killer go live video, go dey make noise. Say he wan go report Stainless to police. He say Stainless dey smoke igbo. Eh? Say he wan go report Stainless, say Stainless, he wan go report me to Netherlands police, say Stainless dey smoke igbo. Make dem come carry him pikin. Sanyas, I be king lady, you husband killer, stupid Alumakon widow. May I tell you, I don go psychiatric more than six times for this country. You no understand? Before you go see person, if you wan even, before you even see me say I dey like this, suppose to know say the country where I dey, they don't know me. You no understand me? So the two country where I don live, say I don stay long, France and this Netherlands. Ask where, they go tell you about Gladys William. I no be hiding material, they no dey hide me. I be material wey be say if I waka pass, people go know say na me pass. If I reach station, police go ask me say, "You again?" Na me. Alright? I no know which of the station you want for go report me. Make I tell you, no dey reason me o. King Lady, as you dey dodge, dey do hair, dey dodge, dey do everything. The day wey I go catch you for outside, you and Monica, una see wetin una dey find. Say you wan go report me. You dey mad. Before they give me Netherlands document, they got me carry me go psychiatry, go look whether I dey fit to use the document well, whether I no dey mad. You know how many times this head don enter inside machine, gbu, gbu, gbu. When they take dey check the brain, whether I still complete. You dey craze. If e no good for my blood, doctor for don tell me say make I no dey take am again. If I dey use am dey fight people, maybe this Vrouwenoffers, this women house, where they dey carry me dey go from one women house to women house, they look where they dey carry me dey go from one women house to women house for Netherlands. If I dey use am take dey fight everybody, they for don mad pursue me comot for, they for don deport me tey tey. Even the pikin, they for don carry am. If you must know, na me dey tell government of Netherlands say I need a break. They go come carry my pikin for 2 weeks, 3 weeks. I go dey alone. I just dey flex for inside house. I go say I need rest. I dey give am out sometimes if e too much for my head. You no understand? If I say the stress too much for me, I no know wetin I wan do, I go call them. They go come carry am 2 weeks, 3 weeks, they no bring am come. If you must know, that they respect me for who I am. Every weekend, they must send person come carry that pikin for here. Gladys need a break. She need weekend for herself to enjoy herself. You dey feel me? Wetin don happen, don happen. Mo forget am, leave am like that. Na so e suppose be, na so e suppose be, na so e no suppose be. Then wetin you come say make you talk, wetin be your own for inside this matter? Those are lies from the pit of hell. We know you are nothing like what you saying. Yeah, I'm nothing. I am nothing. I'm not be, yeah, I no dey fight trouble. If you bring come, I go entertain am. I no dey lie against person. As you take bring your matter come, na so I go take knock am out. If you say knock it out, I no dey flirt. As far as say I never fuck your guy, I never sleep with your husband, I am innocent of that. As for gossip, I don't gossip any human being, because as far as I'm very, very complete, I'm not addict, I'm not disabled, I will never gossip you, because except you do something wey go make me talk about you. And if I want to talk about it, not with another person, but publicly, I will bring it out publicly. If you wish, if I feel like to bring it publicly, I will bring it publicly. And that one aside. And for those of una wey dey say Let's never marry, make una just better, better find where una go pack una sef. She get three children. She no wan stay for husband house. Some say this one, this one, this one, this one. Una wey be here, wey dey husband house, una be dog. I'm not saying all. If you know you are part of it, get out of my platform now as you dey hear my voice. If you know say you are not part of it, give yourself a hand of applause and clap for yourself, because you are a woman with a dignity, a woman with personality, a woman with respect. You understand me? All Monica friend, and God go punish una. All Monica friend wey dey tell me say leave Monica matter, leave Monica matter, na God go punish una. Good or bad, ugly or soup, I dey see una inbox. As una take dey inbox me because of Monica, na God go punish all of una this early momo. Una no go ever get peace, because this thing wey this idiot do, if na another person do am since then, now una go still dey clap for am, say go put Ajinomoto, go put salt, put Maggi. Don't forget caro, curry o, put curry. You never put thyme o, put thyme. See boli pepper, see this one, see oil, see, una go dey give am salt, give am ingredients wey she go take cook that matter for person here, wey una go take dey say right down, right down, right down, right down, right down. But as this one come so, una wey dey tell am right down for people matter, una no fit tell am make right down, even though she no even agree say na lesbian. Forget lesbian. Lesbianism na legalized for my country, Netherlands. I can fuck. If you give me your toto, I go put hand, but my mouth no go go there. I go shook my hand inside. As far as na you bring am come, you no understand me. As far as it's legalized in this country, I don't give a damn. You understand? Even though she no come talk about the lesbian thing, na legally, if it be say na that one I take aduro, it's possible. But for you, even Monica, tell your brother, tell your sister, say all of them are useless children. You no understand? They are useless children. They are just a weak wicks. Anyone wey get level, make e come ask me, make I go sue am to native doctor. Tell your brothers and your sisters say they are just a weak battery. They are a together. Una good morning. Hope you guys slept well. As for me, the night too short. I no quick sleep. I sleep 3 o'clock, wake up 6:30. Nothing, very short. But meanwhile, I want to quickly throw this my mouth to some kind certain things that, yeah. You know, all of una go feel say Stainless na always troublemaker. Una no understand. She always make problem. She always make trouble. She dey always dey like to dey insult people. She dey like to dey curse people. She dey like to dey talk to people anyhow. She dey like to dey, yeah, and jealousy dey worry her. She no get, she no wan make those wey people get. She too dey jealousy. She dey gossip o. Na Osiere dey see am. Osiere no dey see me o. You understand? Osiere no dey see me at all. Jealousy no dey worry me as far as I'm not a leper. You no understand? I can never, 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 never in my wildest dream gossip my fellow woman wey I know say I get toto, I get breast, I get two leg, two hand, my eye complete, I no be handicap, I'm not disabled. Talk of ugly, I no too wowo. You no understand? I can never, never, never be jealous of anybody. And say Stainless dey make trouble. I am not a troublesome person. Understand? I am just person who be say I like play, I like jollification, I like jolly jolly. I like where everybody go dey together, the house go dey make noise. Noise o, no be fighting noise. House go dey make noise based on popori matter. You no understand me so. And Stainless dey gossip. Yeah. Stainless is not a gossiper. You understand me? I am not a gossiper, but before you call me a gossiper, you gotta know that it takes two to tango. You no fit bring matter for me, make I shut up, make I no yarn. You no understand? Na only dead body dem go dey talk to wey go shut up. You dey feel me so? So, and if you call me gossip, you are equaling that my partner or my colleague in it. Because maybe me and you have discussed maybe one or two people's issues, or even your issues sef, that make it a gossip. You understand? And the second side, the other people say Stainless dey flirt. I am not a flirter. You understand me? I'm not a flirt. You dey feel me so? Kpeguzo.